Ana Mulungu, tikamanena kuti ufumu ubwerere, chinthu choyambira ukuyenera kuti uganize, ulingalire, ungaubwezerese bwanji ufumu wako? Anthu adzozana kale. Ndikunena pano, anthu adzozana kale. Enanu maukwatiwo amangidwa kale, and chibwenzi chimene chilipo cha amuna anu ndi mkazi wa chibwenzicho ncha serious, moti apsompsonana kale. Ena malingi avekana kale. Ndiye tikamanena kuti zibwerere kwa ine, zofunika kulingalira. And kulingalira kutenera kuti kulingalira mwakuya, Chichewa china timati mozama. Zofunika kulingalira. Ngati sukhala ndi mpata olingalira, zinthu zako zedi udzingodzigwadira, zinthu zako zedi anthu adzingonjoya nazo, ufumu wako ena audyerera. Tilingalire mozama. Tulo timabesa, ndiye topic ya lero. Tilingalire. Tuvutika pamene ndife mafumu, tuvutika pamene ena achita kutilanda, tuvutika pamene ena kutseruka kuchita nyasi ndi zinthu zathu, tikuvutika malo olima tilibe pamene malo olima makolo adatisira. Tuvutika, tuvutika matupi athuwa adalandadwa. Thupi ya mtundu wanji? Kukatentha kwambiri udwale, kukazizira kwambiri udwale, nyengo ikakhala normal udwale, ukadya kwambiri udwale, ukakhala ndi njala udwale. Nthawi zonse kashawa zikana kalikonse thupi lako limanena china chake. Kulandidwa kwa ufumu. 2025 ubwerere ufumu. 2025 dzana yawe zibwerere m'malo mwake, zibwerere. Ena ndivomereza, busa, mene tinkakwatirana ndi amunanga tidali pa chikondi chopsa kwambiri. Wina kungotsokhoma kuti amvoti, "Darling, mundiyitana." Chikondi chitadzadza, chikondi chitadzadza, kuyenda pamodzi onga nkhunda kale. Lero bwanji? Ufumu udalandidwa. Malo moyenda naye mamuna anu simmayenda nayenso, ufumu udalandidwa. Malo monjoya naye mkazi anu simukunjoyanso, ufumu udalandidwa. Malo molamulira pano thupi lanu simukilamulira, imangopanga zake zake, ufumu udalandidwa. Enough is enough. 2025 ufumu bwerere, ulamuliro bwerere, mphamvu zathu zibwerere, zibwerere. Ndikukamba ndena mwalandidwanso mphamvu, kulandidwa mphamvu zogwira ntchito. Azibambo ambiri ngolandidwanso mphamvu ngakhale m'manyumba mwawo. Mwandimva basi? Ufumu ubwerere. Verse number 1: Ndipo mfumu Salomo anali mfumu ya Israeli yense, ndipo akulu a mafumu ndi awa: Azariya mwana wa Zadoki anali nduna, Elihorepa ndi Ahiya ana a Sisa alembi, Yehosafati mwana wa Ahiludi wolembera mbiri, ndi Benaya mwana wa Yehoyada anali kazembe wankhondo, ndi Zadoki ndi Abiatara anali ansembe, ndi Azariya mwana wa Natani anayang'anira akapitawo, ndi Zabudi mwana wa Natani anali nduna yoyang'anira mfumu, ndi Ahisara anayang'anira banja la mfumu, ndi Adilamu mwana wa Abida anali wamsonkho. Ndipo Salomo anali nawo akapitawo 12 akuyang'anira Israeli yense, akufikitsira mfumu ndi banja lace chakudya. Aliyense anafikitsa chakudya zofikira mwezi umodzi wa chaka. Ana Mulungu, vesi 1 mpaka na vesi namba 8. Wow, akutipatsa kuti Solomo adasankha nduna. Nduna zimenezi bwana Solomo adaziyika m'madera. Kukula kwa ufumu wa Solomo kukuoneka pamene iyeyo akusankha nduna. Adasankha anthu ogwira nawo ntchito, adasankha anthu omuthandiza, adasankha anthu okhoza kuyima naye. Ufumu ukakula wekha sungati pamakhala cha mukuwaona 12 apasa magawo ena, ena ma advisor ali pamenepo, ena ndi alembi ali pamenepo, ena oyang'ana za msonkho ali pamenepo, ena nduna ena adayika madera madera. Haleluya! Zokoma bwanjitsi! Adasankha pacholinga kuti anthandize ntchito, agwire naye ntchito. Mukuona amuna ake pali Ahiya, Akuti pa verse number 2, ndipo nduna zake zikulu zikulu, Azariya mwana wa Zadoki adali wansembe, mumumva amene ndi Eliya Elihorefe, ndikuwerenga yoyera iyi, anali nda ndi Ahiya ana a Asiya anali alembi, Yehosafati mwana wa Ahiludi anali nda anali olemba mbiri, pamene Benaya mwana wa Yehoyada anali mtsogoleri wa nkhondo, Zadoki ndi Abiatara anali ansembe. Mukutha kuona amene akuyikira mwadongosolo mbaliyo mbaliyo, awa ndi ansembe awa, awa ndi amisonkho awa. Zimenezi zimapangitsa kuti ufumu uyende bwino. Atapasidwa nzeru Solomo, mulandu woyamba kuweruza ndi mulandu wa azimayi awiri, hule okhaokha, adama okhaokha, zongogonedwa ndi amuna aeni. Ena adazipasa mayina ambiri, dzilandira alendo, zitsime za mmudzi. Mu chapter number 3 chomwecho, verse number 16, Solomo aweruza mlandu wa akazi awiri aja. Topic yathu tisayitaye, tikunena kuti kulingalira mwakuya, tulo timabesa. Gawo latsala ife tikambe za tulo. Gawo loyamba taona ife kulingalira. Tikamafuna kukwatira tidzilingalira, tidzilingalira. Tikuyenera kuchita njingana na Mulungu, tikuyenera kupemphera, tikuyenera kumkweza Jehova, tikuyenera kupereka nsembe, tikuyenera kudzipereka kwathunthu, kupereka zathu nonso Mulungu, chuma chathu chitumikire Mulungu. Kulingalira mwakuya mozama. Nditaona ife mwanayi akulingalira, manenedwe yake, mayankhidwe yake, sakuyankha mwaphuma, ndikupatse chani pompopompo ambuye. Aa, akuchita kumfotokozera mmene mudalemekezera dadi, ndilemekezenisoni. Ndili ndi anthu apamwamba kwambiri, ndili ndi anthu akuwadziwa, anthu amene akuwatsogolera. Mudziwa, nthawi zina chifukwa chosadziwa anthu akuwatsogolera, umachitanso zinthu mombwambwana, umalingaliranso mombwambwana. Tiloseka ndikuuzani chinsinsichi. I know kuti pa group iyi ya prayer and fasting pa join anthu osiyanasiyana. Ndikudziwa pana dzitumiki pano opsa kwambiri amene Mulungu adayitana, zimene ndikuzidziwa. Ndikudziwa pali ngwazi za Yehova pano oti tati apase tafukulani, afukula bwino kwambiri, mzibwera agwiritsa ntchito. Haleluya! Now ndikamabwera pano ndimakhala nditalingalira mwakuya, ndakhala ndi mpata wowerenga, ndakhala ndi mpata wofufuza. And amene mukandipeza ndikamapanga, ndikupanga study, ndikamapanga study mabaibo amene nawo mgalimoto muno amene mudachitika chisomo, ndili mabaibo angati? 1, 2, 3, 4, 5. Ndikuti ndiwerenge chapter 3 chomwecho, mabaibo onse, ma version osiyanasiyana, awa adalemba bwanji, awa adalemba bwanji, Ma concordance akunena nkhani yanji pa nkhani imeneyi? Ndiye ndikamabwera pano kuti tikuyamba kukambirana, ine ndikudziwa kuti ndikulalikira kwa anthu anzeru kwambiri, ndikulalikira kwa anthu odzozedwa, ndikulalikira kwa azimayi onkonda Mulungu, ndikulalikira kwa azibambo amene ubale wawo ndi Mulungu ngwaukulu, adayamba kumdziwa Mulungu kalekale ndisanamdziwe. Ndikulalikira kwa ziphona za Yawe, ngwazi za Yehova. Ndikulalikira kwa anthu anjala ofuna kuyenda mu chimene Mulungu akunena. Ndikuyamika Mzimu Woyera kuti amandipatsa chonena kugawacho each and every day. Haleluya. Chapter number 3, verse number 16. Tulo, azimayi adama, mahule, akuti ankakhala nyumba imodzi, ankavala zovala zofanana, akamayenda ngati apa mahule, hule hule, mayinawo abwino, mwina zovala zofanana, Oyanjana kwambiri, oyanjana kwambiri. Ana Mulungu, mzimayi adafotokoza pamaso pa Mfumu Solomo: "Ine ndi nzangayo timakhala limodzi nyumba, tonse mahule achabechabe, tonse timangogonedwa, ana tidangotenga zimimba zongogonedwa, dziyana dzopanda bambo wawo, timangogonedwa. Nzanga ikuona mwana, ndidamba kuona mwana ndine after 3 days, nzanga inso mwana, mwana wa nzanga adangonera, adampha. Ine ndikugona tulo, nayenso adabwera kuzandibera mwana wanga. Pano wamoyo ndi wanga." Pompo pompo ayankha kalekale wakubati: "Palibe amfumu, wamoyo ndi wanga, wakufayo ndi wache." Ndikuda chimpulikiti: "Iyayi, wamoyo ndi wanga." Uyo ati: "Palibe, wamoyo ndi wanga, wakufa ndi ako." Ndiye Mfumu Solomo modzodza danguti: "Kanditengereni chimpeni, lupanga, sangasanga, tindule pakati mwanayi, tingawe, wina atenge mbali ina, wina atenge mbali ina, wina atenge kumutu, wina atenge kumiyendo." Ndiye mwana amene adali wake adati: "No bwana, musamphe, mpaseni, mpaseni nzangayo." Ndiye chimbava chachi kuti: "No, asakhale wanga, asakhale wako. Bwana mfumu, dulani pakati, inu mumatha kuweruza pakati pa, mundule pa mchombo, mundule pa mchombo, ndendende pa mchombopo, mungudula pa mchombopo pa. Akafuna kumutu atenga, ayambe kusankha ndiye. Amfumu, mudule pakati pa pancho, katenga kumutu, ine nditenga kumiyendo. Iye akatenga kumiyendo, ine nditenga mutu, asankhe ndiyeyo. Mwina afuna mutu kuti mwana adzimona mutu akunkakamira maka. Mfumu, pakati pa mchombo penipenipo, pa mchombo penipenipo, mudule naye pa." Mfumu soma kuti: "Aha, tandziwa mwini mwana." Akuti: "Mwana mumpase uyu amene akuletsayo. Chimbava ndi ichi chikuona kuti tindule pa mchombochi, chimangeni." Chimanga pomwepo. Haleluya. Langizo langa amene ndili nayo kwa opemphera: musagone, musagone, musagone. Mupha zinthu zanu, mabanja mwapha nokha chifukwa chatulo, mabizinesi mwapha nokha chifukwa chatulo, ntchito muzipha nokha chifukwa chatulo. Lingalirani mozama, chifukwa tulo timabesa. Ndi chaka cholanda ufumuno. Mukundimvesa kana Mulungu? Dzukani, musagone, musagone, pempherani. Mugona bwanji mpaka nakugonera mdaliso wanu? Ena mabanja nokha mwatha kuwagonera, mwatha kuwagonera amuna anu. Lero amuna ajamba kuvuta chifukwa cha mkonono wanu, tulo, kusapemphera. Mwagonera zintchito zanu, mwatha kugonera mabizinesi anu, ndalama mudazigonera, pano mudazipha. Ndiye zinthu zimene mudapha nokha, zinthu zanu, mmafunanso, mmakhala ndi jealous, so mmafuna kuti zanzanu ziyende. Moti jazimayi zambiri zimene mabanja awo zidaononga zokha chifukwa cha chibwana, amafuna kuononga mabanja ena. Zinthu zina za business zinkapanga gain, ndi adaononga business awo fa iwo adagwa, amafunanso kuti adziononga mabusiness anzawo. Muzisamala ndi anthu amene adapha zinthu zawokha. Chenjezo langa: khala maso. Pali ena zawo azipha, afuna aphe zako. Pali zawo, anthu ena apha zawo, aononga zawo, ndi amabwera pa iwe kuti adzakubere. Samalira, ganiza mozama, chifukwa tulo timabesa, tulo timabesa na Mulungu, tulo timabesa na Mulungu, tulo timabesa na Mulungu. Ndikukampa ndi ena, chifukwa cha tulo mamuna achi adabedwa. Amene amakubera amakuona kuti kuliza bwanji mkonono, amakuona kuti wafoira mapemphero ako, wafoira pakusala kudya, watsika maperekedwe ako, atsika, ndipo amazoti: "Ah, zakhumi sapereka, timbere." Moti ambiri mwalandidwa zinthu zanu. Mulungu akuthandizeni ene, Mulungu akutsogolereni.